ရှုတိစွာရှောက်ထားပါသည်ဆရာတော်ရှင်သူမြတ်ဖျားတစ္ဆာတိတော်ဗောဓိဉာဏ်၏အထောက်ပံ့ဖြစ်ပါစေခြင်းကြောင့်ငါရှင်နေညနေပိုင်းတွင်လူရန်ကြပါသောကုသိုလ်ရှင်အတိတိတို့၏လူရန်မှုအစုစုအတွေ့အနုမောဒနာကုန်ပြုလောအပေးအချင်းမြေပိနေမှာယေဖျားတပည့်တော်မှဂျိုတိလေးမြတ်စွာရှောက်ထားအပ်ပါသည်ဖျားပထမဦးစွာကွယ်လွန်သူဖခင်ကြီးဦးဆံမောင်မိခင်ကြီးဒေါခင်ထင်းမြင့်တို့အားရည်စုရေးကိုဆိုင်ချူဦးဇန
လက်ခံပေးနိုင်ပါရဲ့ဖိတ်ကြားပါရဖေယျဝင်သိန်းဒေါ်အေးချင်မိသားစုခရမ်းမြို့နယ်မှာယေစုကံအလှူတော်ငွေကျပ်တသိန်းလှူရမှုအတွက်ဂုံမြို့လောကလက်ခံပေးနေမှာရဲ့ဖိတ်ကြားပါရရှင်ကွယ်လွန်တို့မိဘနှစ်ပါးဖြစ်ကြပါတော့ဦးထွန်းစိန်ဒေါ်ခက်ညော့သမီးဒေါ်သိန်းလာရောရည်စူး၍တာသမီးမြေးတစုစကိုင်းတိုင်းဒေသကြီးမှဝီနီယာရန်တီဝီသုံးကမှသိန်းလှူတော်အတွက်လှူတော်ငွေချက်တသိန်းမင်္ဂလာမက္ကင်လန်အလှူတော်အတွက်လှူတော်ငွေချက်တသိန်းလှူရမ်းမှုအစုစုတွေဂုံမြူလောလက်ခံပေးနိုင်မယ့်ဖိတ်ကြားပါရရှင်နှဖက်မိဘများအမှုထား၍ဥမျိုးခိုင်ဒေါ်တင်မာတန်းမိသားစုလှော်ကားရွှေပြည်သားမြို့နယ်မှာယေစုကံအလှူတော်ငွေကျပ်တသိန်းလှူရမ်းမှုအတွက်ဂုံပြူလောလက်ခံပေးနိုင်မယ့်ဖိတ်ကြားပါရရှင်ကွယ်လွန်သူဖခင်ဦးထွန်းလွင်ဒေါ်ခင်မြင့်တို့အားရည်စူး၍တမီးဒေါ်ခင်ဝင်းမေရွှေပြည်သားမြို့နယ်မှာရည်မီးဆေးစွမ်းပရိသေပင်အလှူတော်ငွေကျပ်တသိန်းလှူရမ်းမှုအတွက်ဂုံပြူလောလက်ခံပေးနိုင်မယ့်ဖိတ်ကြားပါရရှင်ကွယ်လွန်သွားကြတော့ဖခင်ကြီးဦးထွန်းကျိုင်ဦးနီတို့နှင့်မိခင်ကြီးတော်တောင်းရင်မောင်လေးမောင်စိန်လှညီမလေးမညွန့်ညွန့်ထီတူကိုဦးရွာရည်စု၏ဒေါ်ထထင်းဝင်းမိသားစုမြောက်ကလာပါမြို့နယ်မှာဝီနီယာရန်တီဝီသုံးကမှသိန်းအလှူတော်ငွေကျပ်တသိန်းလှူရမ်းမှုတွေဂုံပြူလောလက်ခံပေးနိုင်မယ့်ပန်းကြားပါရရှင်ကွယ်လွန်သူဖခင်ဦးသာရွှေမိခင်ဒေါ်တန်းကြည်အားရည်စု၏တမီးဒေါ်နွဲ့ရည်မိသားစုမင်္ဂလာတောင်ညွန့်မြို့နယ်မှာဝီနီယာရန်တီဝီသုံးကမှသိန်းအလှူတော်ငွေကျပ်တသိန်းလှူရမ်းမှုအတွေ့ဂုံပြူလောလက်ခံပေးနိုင်မယ့်ဖိတ်ကြားပါရရှင်ဒေါ်ကြည်မိသားစုရန်ပြဲမြို့နယ်ရခိုင်ပြည်နယ်မှာ
သစ္စာဉာဏ်ရောက်မဟာသာသနာဓမ္မပိမံအလှူတော်အလှူတော်ငွေကျပ်တသိန်းလှူရမ်းမှုအတွက်ဂုံပြုနာလက်ခံပေးနေမှာယံဖိတ်ကြားပါရရှင်။ ဦးမြင့်အောင်ဒေါ်ဤကြည်မီသားစုရံပြည့်မြွတ်နယ်ရခိုင်ပြည်နယ်မှာသစ္စာဉာဏ်ရောက်မဟာသာသနာဓမ္မပိမံအလှူတော်အလှူတော်ငွေကျပ်တသိန်းလှူရမ်းမှုအတွက်ဂုံပြုလွာလက်ခံပေးနေမှာယံဖိတ်ကြားပါရရှင်။ပဲလုံသူဖခင်ကြီးဦးတင်စိုးမိခင်ကြီးဒေါ်ကျင်းတောင်းအားရည်စုရေး သမီးမတ်သူဓမ္မစာရေးခေါ်မတန်တမ်းမြင့်အင်းစိန်မြို့နယ်မှာဝီနီယရန်တီဝီတုံကမှအသိအလှူတော်အတွက်အလှူတော်ငွေကျပ်တသိန်းသစ္စာဉာဏ်ရောက်မဟာသာသနာဓမ္မပိမံအလှူတော်အတွက်အလှူတော်ငွေကျပ်တသိန်းရေမီစီဆွမ်းပရိသေဘင်အလှူတော်အတွက်အလှူတော်ငွေကျပ်တသိန်းစုစုပေါင်းအလှူတော်ငွေကျပ်သုံးသိန်းလှူရမ်းမှုအတွက်ဂုံမြူလာလက်ခံပေးနေမှာယံဖိတ်ကြားပါရဖျား။ ကွယ်လွန်သူမိခင်ကြီးဒေါ်တင်မြင့်အားရည်စုရေးဦးခင်မောင်မြင့်ဒေါ်ရီထွန်းတားမောင်ကောင်းခန့်ဟိမိသားစုအင်းစိန်မြို့နယ်မှာသစ္စာဉာဏ်ရောက်မဟာသာသနာဓမ္မပိမံအလှူတော်ငွေကျပ်တသိန်းလှူရမ်းမှုအတွက်ဂုံပြူလွာလက်ခံပေးနေမှာယံဖိတ်ကြားအပါရဖျား။ ဦးလွင်ဦးဒေါ်ဝင်းမြတမီးမက်ခင်စုရီမိသားစုအင်းစိန်မြို့နယ်မှာ သစ္စာဉာဏ်ရောက်မဟာသာသနာဓမ္မပိမံအလှူတော်ငွေကျပ်တသိန်းလှူရမ်းမှုအတွက်ဂုံပြူလွာလက်ခံပေးနေမှာယံဖိတ်ကြားပါရဖျား။ဖမ်းမိပါများမူထားရေကိုလင်းသူမက်မေသူလင်းမိသားစုမက်မေသူလင်းဤမွေးနေ့ကုသိုလ်အလှူတော်ဖြင့်မြောက်ကလာပါမြို့နယ်မှာယေရှုခရစ်အလှူတော်အလှူတော်ငွေကျပ်တသိန်းလှူရမ်းမှုအတွက်ဂုံပြူလွာလက်ခံပေးနေမှာယံဖိတ်ကြားပါရရှင်။ ကွယ်လွန်သူမိဘများဖြစ်ကြပါသောဦးဝင်းမောင်ဒေါ်ကြည်တို့အားရည်စုရေးသမီးဒေါ်ဘေဘီဝင်းတာဦးအေးမြင့်မိသားစုအလုံးမြို့နယ်မှာရေမီစေဆွမ်းပရိသေဘင်အလှူတော်ငွေကျပ်တသိန်းလှူရမ်းမှုအတွက်ဂုံမြူလွာလက်ခံပေးနေမှာယံပန်ကြားပါရရှင်။ ဒေါ်တင်တင်မိသားစုဒီပိုင်းမြို့နယ်စကိုင်းတိုင်းဒေသကြီးမှာရေမီစေဆွမ်းပရိသေဘင်အလှူတော်အလှူတော်ငွေကျပ်တသိန်းလှူရမ်းမှုအတွက်ဂုံမြူလွာလက်ခံပေးနေမှာယံဖိတ်ကြားပါရရှင်။ပဲလုံသူဖခင်ကြီးဦးစိုးမောင်မိခင်ဒေါ်အောင်ကြည်တို့အားရည်စုရေးသမီးဒေါ်မြင့်မြင့်စိုးမိသားစုမြောက်ကလာပါမြို့နယ်မှာ ဓမ္မဘုရားအလှူတော်ငွေကျပ်တသိန်းလှူရမ်းမှုအတွက်ဂုံမြူလွာလက်ခံပေးနေမှာယံဖိတ်ကြားပါရရှင်။ကွယ်လွန်သူနှစ်ဖန်မိပါများအားရည်စုရေးဦးအောင်လွင်ဒေါ်မြင့်မြင့်ဝင်းသားသမီးမြေတစုစကိုးရက်ကွက်တောင်တကုံမြို့နယ်မှာယေရှုခရစ်အလှူတော်အလှူတော်ငွေကျပ်တသိန်းလှူရမ်းမှုအတွက်ဂုံမြူလွာလက်ခံပေးနေမှာယံဖိတ်ကြားပါရရှင်။ ချက်လေးဦးတင်အောင်ဒေါ်ကြည်ကြည်ညော့တားကိုဇော်ထွန်းဦးမိသားစုစမ်းကြောင်းမြို့နယ်မှာဓမ္မရန်တီနာယကကျုပ်ဆရာတော်ဖျားကြီးဤမွေးနေ့အလှူဖြင့်အလှူတော်ငွေကျပ်တသိန်းယေရှုခရစ်အလှူတော်အတွက်အလှူတော်ငွေကျပ်တသိန်းယေမီစေဆွမ်းပရိသေဘင်အလှူတော်အတွက်အလှူတော်ငွေကျပ်တသိန်းစုစုပေါင်း၃သိန်းလှူရမ်းမှုအတွက်ဂုံမြူလာလက်ခံပေးနေမှာယံပန်ကြားပါရရှင်။ တလေးရဲ့မက်ကေစင်သွေးဤမွေးနေ့ကုသိုလ်အလှူတော်ဖြင့်မယံကုန်းမြို့နယ်မှာယေမီစေဆွမ်းပရိသေဘင်အလှူတော်ငွေကျပ်တသိန်းလှူရမ်းမှုအတွက်ဂုံမြူလာလက်ခံပေးနေမှာယံပန်ကြားပါရရှင်။နှစ်ဖက်မိဘများအားရည်စုရေးဦးဝင်းတင်ဒေါ်နော်ဖော်စေတမီမက်ကေသွေးနှင့်တားမောင်စိုးထက်ဝင်းမိသားစုရန်ကုန်မြို့မှာ ပရိယတ္တိပရိပတ္တိပရိသေဘင်အလှူတော်အလှူတော်ငွေကျပ်တသိန်း၅၀၀လှူရမ်းမှုအတွက်ဂုံပြူလွာလက်ခံပေးနေမှာယံပန်ကြားပါရဖျား။မိခင်ကြီးဒေါ်ဖြူအားအမှုထားရေးဒေါ်မြမြဦးမௌတမမြို့မှာ
ဝီနီယာရန်တီဝီတုံကမှတိန်အလှူတော်အလှူတော်ငွေချက်တသိန်းလှူရန်မှုအတွက်ဂုံပြူလွာလက်ခံပေးနေမှာရဲ့ပန်ချာပါတယ်ရှင်ဆက်လက်၍ဥအောင်သူတ္တဥကိုကျော်နေသွေးကိုအောင်ကိုမင်းကိုကောင်းကလေးအခန်း15ဓမ္မမိတ်ဆွေများမှစုပေါင်း၍ယေရှုကံအလှူတော်အလှူတော်ငွေကျက်တသိန်းလှူဒန်းမှုတွေဂုံပြူလာလက်ခံပေးနေမှာရဲ့ပန်းချာပါတယ်ရှင်အနုမောဒနာဂုံပြူလာပေးရခြင်းအစီအစဉ်ပြီးဆုံးကြောင်းလျှောက်ထားအပ်ပါတယ်ခင်ဗျာတရားဆရာအောင်တရားနှလုံးသွင်းချက်တရားပဲအာယုံပြုချက်ယနေ့သာသနာတော်နှစ်2569ခုနှစ်မြန်မာတို့ရဲ့ဝါဟကောစာတက်ကြဲ1386ခုနှစ်တကူလဆန်းစနေရနေ့ခရစ်နှစ်2024ခုနှစ်အေဒီလ20ရက်စနေနေ့ရန်ကုန်တိုင်းဒေသကြီးလှေကူးမြို့နယ်တာယာကုန်းအုပ်စုပရဲကောကြီးရွာရန်ကုန်မန္တလေးအမြန်လမ်းမိုင်းတိုင်းတမြင်ဆောင်တဓမ္မရန်တီမောကုန်ရေတာကျောင်းတက်ကြီးအတွင်း၌နေ့စဉ်မပြတ်စီရင်ခြင်းမှပြုလုပ်အပ်သောတတမအချိန်မြောက်တင်းညံတွင်ကာလစုပေါင်းဒုံလဘရံခန်းရှင်ပြုပွဲတိတ်ကာချင်းဆရာကြီးဆရာလေးဝတ်ပွဲနှင့်လာစဉ်မပြတ်စီရင်ကျင့်မှပြုလုပ်အပ်သော42ချိန်မြောက်ဓမ္မရန်တိမောကောဝိပဿနာ10ရက်အတိတ်ထံအလုတ်တင်အလုတ်ပင်အထုတရားစခန်းပွဲကြီးဤ9ရက်မြောက်သောနေ့ဤ9ရက်မြောက်သောနေ့အဖို့တွင်ကိုယ်ရမြောက်သောနေ့အဖို့ဤညနေပိုင်း၄နိုင်ခွဲမှ၅နိုင်ခွဲအချိန်ထိသာသနာတော်ကိုပစ္စည်း၄ပါးတို့ဖြင့်ထောက်ပံ့လူတန်းလျက်ရှိကြပေကုန်သောဘုရားတကားဘုရားအမတ်ကျောင်းတကားကျောင်းအမတ်ယဟန်တကားယဟန်အမတ်တိတ်တကားတိတ်အမတ်ဆွမ်းတကားဆွမ်းအမတ်ဓမ္မဒါနကုသိုလ်ရှင်အတိတိတို့နှင့်ယနေ့ယဝေအတိတိကနေပြီးတော့တရားနာတရားထိုင်ကြောက်တော်မူလာကြတဲ့ယောဂီတူတော်စင်900ကျော်တထောင်နဲ့တကွာအွန်လိုင်းကနေပြီးတော့တရားနာယူကြည်ညိုတရားပွားများလျက်ရှိကြပေကုန်သောပြည်ရင်းပြည်ပယောဂီတူတော်စင်အားလုံးတို့အားဘုန်းကြီးများကျေးဇူးဆဟောကြားရမိတရားကတော့နိဒာနဝကတန်ယုတ်ပါဠိတော်ပဋိစ္စသမုပ္ပါဒခန်းနဲ့သစ္စာတန်ယုတ်ပါဠိတော်ခန္ဓာဝကတန်ယုတ်ပါဠိတော်နဲ့ဓမ္မသင်္ကနီပါဠိတော်ဝိသုတ်တိမေအထေသရာနဲ့မဟာတေကမဟာတတိပဋ္ဌံပါဠိတော်တို့ကိုအခြေခံ၍ဟောကြားအပ်သောကာယ ानु ပတ္တနာရှိပွားနည်းအလုတ်တင်တရားတော်ဤတရားတော်ကြီးကိုမဟာကြားသိမိမနာကြားကြားသိမိတရားပိုင်ရှင်ဖြစ်တော်မူသောသုံးလောကထွတ်ထားတပည့်ညူမြတ်စွာဘုရားရှင်ကိုတော်မြတ်ကြီးဤဂုံတော်ကိုအာယုံပြုပြီးတော့နမောတတ္တသုံးချိန်ဖြင့်ညဉ့်ညာဖျက်ဖျက်ကြောလိုက်ကြပါအောင်စုနမောဘဂဝါတောအရဟတောသမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓတာနမောတတ္တဘဂဝါတောအရဟတောသမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓတာနမောတတ္တဘဂဝါတောအရဟတောသမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓတာ
Odhiyanaduva Shindamya Bhutha I Alurajya Jezura Ashen Arahanta Dasu Pshita Muda Mogo Seyara Bhaya Ji Nyanda Go Uttayma Tha Bhi Hoja Najama Pshilita Chya Seyara Bhaya Ji Yeda Tikongda Mugenda Mula Nabhya Asala Di Paraisa Tamogba Lengane Awaisa Ne Tanna Ayenga Asala Di Paraisa Tamogba Lengarugu Ninya Pya Pya Yobha Bhusa Bhi Taya Bwe Salai Chaya Aung Mula Nabhya Esa Naku Legu Aloha Inga Sanapa Legu Miyane Kauma Esa ชาติญาติတော်อิริยาบถภิญสิชันนาตโลทายปิชินอเมยพุทธะฮ้อจารมุเกติญาติสาธรรมเทศนาเมียโกนาเลนานัยจะบาสีนาเรไดเลติจะบาสี ติเรไดเลจินจันจุกปวามะอาโทปิอิบวะอิขันธาเนเปกัจจิตมะมะจ่อลวะรอมุนัยจะเลยะตวาเลยะลาเลยะเปมติยัมมะคะอันตระเกนเบศีปิอริยะปุคคโตปุคคุเม ตุราก้าวเยตนาอสิจิริဖြစ်ကြပါစေလို့တစ္ဆာဓမ္မဖြင့်ကျေးဇူးမဆက်မိမှာမေတ္တာအာတိတမေတ္တာဝန္နနာဖြင့်ရှေးဥစွာမေတ္တာပွင့်လွတ်အပ်ပါれအလုံးကျမ်းမာချမ်းသာတာဒနာပြုတော်မူနိုင်ကြပါစေ เมตตาอาติตเมตตาวันนาภิญเสวุสาเมตตาปุลลุปิปิสุดาอโลเตอโลเปตยาภิญเสร็จแล้วปิ๊ดจีซุสร้างมาဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့กายานุปัตตนาชุบวานนี้สุดากะยောยะဖြစ်แยกကိုชุดาလို့ဒီလိုမှတ်ရမယ်เนาะกายานุปัตตนาตัตติปทานสุดา ဘာရဲ့ဖြစ်ပျက်ကိုရှုတာလဲအဲ့တော့ယောရဲ့ဖြစ်ပျက်ကိုရှုတယ်တဲ့အဲ့တော့မနေ့တုန်းကသူတော်ကောင်းတို့ကိုမဟာတတိပဋ္ဌာန်ပါဠိတော်ကာယာနုပတ္တနာတတိပဋ္ဌာန်ဣရိယာပထပပ
Tamatana Shunine Udaya Vaya Shuni Suro Dinin Namuregani Biro Tamatana Shuni Sude Tamata Yanika Lansing Tamata Jensen Abai Sanya Rileponi Maniga Mishimula Shingela Shimbigere Taka Udaya Vaya Shuni Udaya Suraga Pshita Vayaga Pyata Pshipya Bobya, no? Udaya Vaya Shuni Suraga Vipatana Yanika Lansin Tamatana Vipatana Dvyayne Dvelute Chinsin Lu Pyoyende Mamahu Bobya Manirunga Le Yogiru Tichya Shimbya Kera Taka Dikani Ma Lebe Tura Gaundu Arah wibadna sudah kama mula kematannya jadu kematannya lo kematan benamio balik kematan namio sih deh arah punya do di iria poglibama datulah kau lo tuanji iria punya deh sumate kama poli datemari titau nagaro penyaku ayong piubido Tamari titang jaraka nyabare. Gubayashi Guramyaji lanyon namu laite iriyapo libaha lebe tapinya tibe. Iriyapo libaha lebare do. Ara taine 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 lu amagaline taine. Yaye yade yade lu amagaline yakaine. Tuaye tuare tuare lu amagaline tuakaine. Tadi melusine pobiano. Tato Bhikkhu Bhikkhu Vihariya Tamasana Kari Ayyawa Amaka Anu Tadani Sude Payashi Guramyaji Asoma Lanyamune Anjipo Abamada Rato Bhikkhu Bamada Misuno Badan Sude Tati Tati Tamasen Nyane Shimbiro Tati Li Lamalo Pene O Thayin Lebe Amakaline Thayin Bide Yayin Le Amakaline Yayin Bide Ara Bahalo Nidaro Lomi Yen Tamati titang ni dah. Pio balo dah leh. Tapi yang ini yade yade lu mandi dah asin ha. Wibadna asin lah. Tamata asin lah. Ara dong lupa ini dah leh. Dilo pain-pain nain-nain tiyam leh. Do teka jen siyaji siyali leh. Yogi leh. Alung tu lah gong leh. Uteya sekhan di wimbi leh. Aro tuja bahaya. Tapi tamata na wibadna. Kwa-kwa biya-biyan nama leh kebu. Asyukan ne asyukjangku kuku biar biar nama lekebu. Pinjan ne peramaku kuku biar biar nama lekebu. Apsin ne apjaku kuku biar biar nama lekebu soye. Tu tulawa wia juga napa malah? Tangan di mana tulawa wicin ne sura labi syaucai punya romyer dan teripita bare. Dia tawang asyik arori ulah biotare. Taya sekhan ne matai saino. Donglawa wema pichane kwenu. Ara donglawa wema lu yiwe thare amyotari ali. Wese khanama teyepe nini, seyepe nini, kuneyepe nini. Nidalao achumya on karung apamate on po. Pekashin seya liwe wewe. Ara karung apamate sine. Tapeku sunlo bien, tapeku ya on yuare. Logi ayong kamagongni apyo apa ammo achwa. Logi siwa yiri ku sunlo pido ma. Gulu tiyaskan ni wunyare, tunglabari wuchare. Nanti kaji siya ji siya liri wuchare. Kami me, bhatinya malay yamadu abubo no. Tatanaka bilay de dhamma adinya bhata ku malay yamadu abane. Kaya ga yinchimu, wasi ga yinchimu, mano ga yinchimu. Loka hi gali, miyado abye. Ha, yogu tanne si, miyana tanne si, khanagu tanne si, bori tanne si, surama. Aro, miyana tanne siri ro, thula chara, bhatan si, nyatan siri ne thute. Takabalunga thunay ne. Thayme, siku tanne si charo. Prophesai di me thunay mubya. Tibban binyan siri, dhatna binyan siri, bhumi bira binyan siri me thunay mubya. Kebaca bokku ini sedang sih gua matau naimu. Eh, matanya
Siku tanne siku thunai na mi swabya dapa besi. Eri setan si thulut de nisne gu ten ten sangshau thara le Buddha bata wini be ten ten sangshau thara. Buddha bata wini yahan romya tangar romya ga usam biro. Priyati nega ni ten ten sangshau te. Padipati nega ni ten ten sangshau te. Padi weda nega ni biro ma ten ten sangshau thara. ถ้าจําเนี่ยมัดหาเมษวาพยาရှင်ครูรอเนี่ยที่หาลิตะกบาลงบดุมาไม่ทุบลงไหนเนี่ยสิทธิ์ตั้นสินเนี่ยสีกูทุบลงไปท่าล่ะถ้าเป็นอาเมษตั้นสีนี่บาตั้นสีนี่ญาตั้นสีนี่ฉีตั้นสีเล็ดตั้นสีนี่ลาจ่าล่ะเว้ยหุบล่ะเหอะกูยกสวาสุอุตั้นสีอ่ะอสอกุนล่ะล่ะเว้ยบาตั้นสีญาตั้นสีตึกปั่นไปอ่ะอกุนทุบลงได้ตรุไม่ทุบลงไหนน่ะบาเรอ เออสึกกูตั้นရှင်สิ้นเจียสิได้สึกจะตรุไม่ทุบไหนมึงอะรหัตถะตรงบายเนี่ยมัตถะติกะจะเสียจิเสียเลยมัตถะမြို့သားမြို့သူယောဂီตรุတော်စင်เนี่ยလူငယ်မောင်မောင်မြတ်မှတ်ဟဲ့อ๋อสึกกูตั้นရှင်ตะกบาลงบดุกามาไม่ทุบลงไหนเนี่ยสึกกูตั้นရှင်สิ้นเจียสิได้สึกกูโธเมษวาพญามาตะบาบดุมาไม่ทุบลงไหนมาล่ะถ้าจะอตุลันอตุไม่ရှိ ခရီးဝိမတနာတရားကစိတ်ကိုတန့်ရှင်းစေတယ်စင်ကြယ်စေတယ်ဒါကြောင့်ကိလေသာမာရင်တော့နိဗ္ဗာန်ဂစ္စတိတိမကောတဲ့ကိလေသာကိလေသာတို့ကိုမာရင်တော့ပတ္တတ္တိဝါတန့်ရှင်းစင်ကြယ်အောင်လုပ်တတ်ပေ၏ဣတိတတ္တမထိုးကြောင့်မကောမမိ၏ဒီပြေတော်ကနိဗ္ဗာန်နဲ့နိဗ္ဗာန်တို့ဂစ္စတိပို့ဆောင်တတ်၏ဟောကိလေသာကိုလည်း ตั้งดิสิทธิ์แท้ก็นี่တော့มากิเลสตาริไม่ย้อนอ๋อสึกกูตั้นๆกลิ่ผิดตัวกิเลสตาอปุฏฐะอหลองธรรมเกวิอ๋อลุตั้นရှင်สิ้นเจสิได้นี้สนิทปိုင်းสั่นหยาซี้รอจีก็เลยเว้ยเมษวาพระศรีโกราปัญจีไม่ทุบลุล่ะทุบลุไปดล่ะเออพระศรีโกราปัญจีไปได้นี้สนิทไอ้ตัยโตจูซาจาเมวาตณีชุมันจาเมวาตณีสิ้นเจนจาเมณะลงต้วยจาเมส่วนตัวเราก็โนพมุนว่า ปูหลองมาลาญิงอีมาลาเบกญิงอีมาแลกิเลสตามาญิงอีเบกญิงอีเมกิเลสตาสุดะปูดะหลองดัดแต่อจองเตยาริญิงอีมาปูจิ้นหลองจิ้นสุดะตอกะปริเทวะทุกขะโทมนัตตาอุปายาตะริอะลุญิงอีเม ปูหลองจีเนี่ยอาจารย์เตียกิเลสตาญีอิมาปูหลองหมู่สุดะอโจเตียฤาเลญีอิเมถ้าจังอาจารย์ผิยอโจผิเมอาจารย์ฉุญอโจฉุเมติจะมาบาอาจารย์ผิยอาจารย์ฉุญอาจารย์ดีอโจดีปองไลตอ ถ้าพี่ทุตระกองเนี่ยอ๋อพุทธภาษามาบาวาระရှိတယ်လို့မြင်အကြောင်းတဝါဒဟေးဘုရားဘာသာဘာဝါရရှိအကြောင်းတဝါဒဆိုတာကဟာဒီကိလေသာကိုပယ်တတ်တဲ့ဝါဒဟုတ်ပြီလားဟေးငါတို့ကိလေသာကိုပယ်တတ်တဲ့နေရာမှာဒီယုတ်ကြီးကိုပင်ပန်းဆင်းရဲအောင်နှိပ်စက်ပြီးတော့မှမစားမစားရအောင်မတောက်ရအောင်တလိလိန်တပိမိန်ပေါ့ဗျာဆိုလိုချင်တာကတော့ โอ้เยตอกจินนาမျိုးတို့တတိစာခြင်းအရာမျိုးတို့မစားမတောက်ပဲခြင်းခိုင်းနာမျိုးတို့မထာရန်ခြင်းခိုင်းနာမျိုးတို့ပြဖို့ပေါ်အိပ်ပြီးခြင်းနာမျိုးတို့စူးပုံပေါ်အိပ်ပြီးခြင်းနာမျိုးတို့ဒွါရကိုပေါက်ကိုပိတ်ပြီးခြင်းနာမျိုးတို့ရေမချိုးပဲခြင်းနာမျိုးတို့မျက်နာမတည့်ပဲခြင်းနာမျိုးတို့သွားမတိုက်ပဲခြင်းနာမျိုးတို့အဲ့ဒါတွေကလေဖျားလက်ထက်တုန်းကလည်းအများကြီးအဲ့လိုခန္ဓာကိုယ်ကိုပင်ပန်
င်မြတ်စွာဘုရားလည်းပါခဲ့တယ်ဒုက္ခရစရိယဘယ်နှနည်းကျင့်ပင်ပင်မမှန်ဆင်းဆင်းရဲရဲကြည့်ရင်မထရန်ကြည့်ရင်မစားမတော့ပဲကြည့်ရင်ကိလေသာကိုငြိမ်းအေးစီပြီးနိဗ္ဗာန်ကိုမျက်မှောက်ပြုမယ်ဆိုတဲ့ယုံကြည်ချက်နဲ့တလောကလုံးတကဘာလုံးကဒီလိုနားလည်ထားတော့တို့ဘုရားအလောင်းတော်လဲလူတွေကလူပဲ
ပဝင်းကျင်နဲ့ကင်းလို့မရတော့ကျင့်နာပေါ့ကျင့်နာမှာသူများလို့မဟုတ်ဘူးဟဲ့ဟာငါးနိုင်စနေနိုင်ငါးပေါင်း60တလုံးမဟုတ်ဘူးဘယ်နှစ်နဲ့တက်6လတာမဟုတ်ဘူးเนาะ6နှစ်စာပြီးတောက်ပြီးကျင့်နာမှာမစမတောက်မပေါ့မယူမထဒန်းကိုကျင့်နာဘယ်နှစ်နဲ့တက်ကဲဘယ်သူကျင့်နိုင်လဲပြအဲ့လောက်သူမှမကျင့်နိုင်ဘူးဘယ်သူမှမကျင့်နိုင်ဘူး ကျင့်နာကျင့်ရတယ်သူတော်ကောင်းတွေရဲ့နောက်ဆုံးကြတော့လူကျင်တဲ့တပ်ပညာတညာတော်ကိုရရလားမရပါဘူးကိလေသာအာတဝတရား၄ပါးကိုကုန်ရလားအကြောင်းကိလေသာကိုပယ်တတ်နိုင်ရလားမပယ်တတ်နိုင်ဘူးဟုတ်ပါလားအဲ့ကြတော့မှတခါတည်းနောက်ဆုံးအာအိနေခွန်အားတွေပြတ်တောက်ပြီးတော့မှမူးမေ့လဲသွားတယ်အရှင်များရဲ့တဘာဝကြောက်အောင်လေပြောစမ်းမအောင်ဗျာ ဒီလိုကြားဟူတာကရေအသက်တမနဲ့ထမင်းအသက်ခုနှစ်ရက်လူဟာအာဟာရထမင်းအသက်ဂပလီကာတော့အာဟာရအာဟာရခုနှစ်ရက်မစားရရင်သိမှာဗျာရေတရက်မတောက်ရရင်သိမယ်ဗျာဒါပြောကြတဲ့ထုံးစံမှာထားပါဗျာထမင်းမစားရရင်ခုနှစ်ရက်ဒီတလရေတလမတောက်ရရင်ဒါဘာပဲပြောပြောသိမှာပဲ ဘာဖြစ်လို့ရှင်များတို့မြတ်စွာဘုရားကြတော့6နှစ်မစမတော့မပေါ့မယိုပဲဘာဖြစ်လို့6နှစ်တောင်ကျင့်သွားနိုင်တာယုတ်တိမတန်လိုက်တာဗျာတဘာဝမကြလိုက်တာလို့လောကအမြင်ကြီးကဒီတိုင်းမြင်မယ်ဆိုရင်ပမ္ပန်ပုထုဇဉ်တရားအောင်နေနဲ့မြင်လို့မရောက်လာရလားအမြင်နဲ့လူသွားပြီးတော့အပြစ်တင်စရာအကြောင်းမရှိဘူးဘာဖြစ်လို့လဲကမ္မန်အစင်တိယကံရဲ့အကျိုးပေးတတ္တိကိုကုန်စင်အောင် မြတ်စွာဘုရားမှာတပါလူတာမန်နေတိတိအရာမှမဟုတ်ပဲအဲ့လူတာမန်နေကတိတိကြကြမတိတော့ဝေဖန်လေးကံရင်းနဲ့ဒီလိုနေကြရတာပဲဒါပုထုဇဉ်တဘာဝပဲဒါပြင်ရေးသက်တမနဲ့ထမင်းအသက်ခုနှစ်ရက်လောကဆူရိုးစကားမှာရေးတလမတောင်းအောင်ထမင်းတလမစားရရင်သိပေါ့အခုကချောင်းနေကြီးဆိုတော့တဘာဝမကြလိုက်တာ စုကောင်းစုချင်းစုမယ်ဟုတ်တယ်တမ္မန်အပြည့်စုံတော့တင်ပါပဲဒါပေမဲ့ဝိကျွီးအပြည့်စုံရင်တော့ခံရမှာပဲမှတ်ထားရုပ်ကြည့်လို့ဝိနာကန္နာဝိကျွီးဆိုတာလေတေဖို့မဟုတ်ခံရဘူးအဲ့ဒါမှတ်ထားဝိနာကန္နာဆိုတာလေတေဖို့မဟုတ်ခံရဘူးအဲ့ဒါသဘောပေါက်တာ အဖေလည်းဆိုအလောင်းတော်နုစင်ကာလကတသုတော်မြတ်စွာဘုရားပွင့်တော်မူတယ်အလောင်းတော်တို့တည်တော့ရောက်စရဒဘိက္ခူစာရိကံဒေတိတဘိက္ခူဓမ္မဘုဇ္ဇနာဟိတယဘုဇ္ဇနာဒုခာယမြတ်စွာဘုရားတရားဒေသနာတွေလက်ဟောသူဘုရားအလောင်းတော်လေးကလည်းသူတငယ်ချင်းနဲ့လူငယ်ပဲဗျာတငယ်ချင်းအစုဖွဲ့နေပတ္တယနာချတရားနာတော့တရားနာနေနဲ့သူတငယ်ချင်းကတို့ဘုရားအလောင်းတော်တွေလက်ကုတ်ပြီးပြောပြ ဒီတငယ်ချင်းအခုတို့တရားဟောပြနေတယ်မြတ်စွာဘုရားလीဒီ6ရက်တည်းကြင့်ပြီးဘုရားဖြစ်ခဲ့တာအဲ့လိုပြောပြပြောပြတော့တို့ဘုရားအလောင်းကဘာပြန်ပြောလိုက်လဲဆိုတော့သူတော်6ရက်တည်းနဲ့ဘုရားပြအောင်ကြင့်နိုင်သေးရင်မင်း9လက်ကြံကြည်ထား6နှစ်ကြင့်ပြ ဝိပဿနာစနပါဒမှာပါတယ်အလားသူတော်6ရက်ထဲနဲ့ဖျားပြအောင်ကြစ်နိုင်သေးရင်မင်း9လက်ကြံကြည်ထား6နှစ်ကျင့်ပြမယ်လို့အဲ့ဒီလိုပြောမိလိုက်တဲ့ဝစီဗေဒာထိတိုင်းရှာတဲ့ကဲသူ့လက်ကြံဘယ်နှစ်ကျင့်ရလဲ6နှစ်ကျင့်ရတယ်ဟုတ်ပြီနော်မှတ်ထားသူတော်ကော ဒီကနေ့ယောဂီတို့တွေးကြုံနေရတဲ့ကောင်းငွေဆိုးငွေအလုံးမှန်သမျှကိုဖောက်တဲ့လံကိုရှောက်နေရတာကြည့်ပဲမှတ်ထားသူတော်ကောင်းတွေကအဲ့ဒါတွေမသိတော့ဒုံလပိုက်ကြီးတွေကကောင်းငွေဆိုးငွေတွေးမှဟိုလူပြတနာရှာဒီလူပြတနာရှာဟိုလူဝေပန်ဒီလူတိုက်ခိုက်ဟိုလူပြမာဒီလူစော်ကားနေရတဲ့ဘဝကတခဏအားလေးစိတ်နေစိတ်ဓာတ်ကမထတတ်ဘူး
အမြဲတမ်းပူလောင်နေတယ်နော်သူတော်ကောင်းတို့ဘာသာတရားအထက်တန်းစားတစ္ဆာတရားဝိပဿနာတရားတွေလိလာကြတယ်ပွားများကြတယ်အထောက်ကြတယ်ဆိုတာပူလောင်ခြင်းလို့လားငြိမ်းအေးခြင်းလို့လားအခုကဘယ်လိုတွေးရင်ပူလောင်မယ်ဘယ်လိုဆုံးဖြတ်ရင်ငြိမ်းအေးမယ်ဆိုတာကိုသင်ပေးနေတာလူသူတော်ကောင်းတို့ဖခင်နဲ့ဆရာသမားကဘယ်လိုပဲဟောဟောတကယ်ငြိမ်းအေးစေခြင်းကိုယ့်အပေါ်မှာပဲမူတည်တာအမေဘယ်လိုချော့သိချော့သိကိုယ့်အိမ်မှာဖြစ်တာဆရာတွေဘယ်လောက်ပဲသင်ပြသင်ပြဟောပြဟောပြဘယ်လောက်ပဲအသိပညာတွေကြွယ်ကြွယ်တကယ်လောကရနဲ့ကြုံတဲ့အခါမှာကိုယ်တိုင်းစင်ကျင်နှလုံးသွင်းနိုင်မှကိုယ့်ဘဝကအေးချမ်းမှာပူလောင်တဲ့အတွေးကိုတွေးရင်ပူမှာပဲငြိမ်းအေးတဲ့အတွေးကိုတွေးမှာငြိမ်းအေးမှာကိုယ်ဖောက်တဲ့လံကိုရှောက်ရတာကိုယ်စိုက်တဲ့အပင်ကိုစားရတာဟုတ်ပါလားစိုက်တုံးကအချင်းသီးအချင်းပင်စိုက်ပြီးတော့မှအချူသီးစားခြင်းလို့မရအောင်ဟုတ်လားကြက်ဟင်းငါပင်စိုက်ပြီးတော့မှဒူးရင်အရသာခံခြင်းလို့တော့မရဘူးအဲ့လိုလူတွေကများနေတာဟမ်စိုက်ခဲ့တုံးကတော့ကိုကမတော်မတရားမကောင်းတာတွေစိုက်ခဲ့တယ်အကျိုးပေးအလှကြတော့သူများလူဒန်းတူအခွင့်ရေးလူချင်းနဲ့သူများချမ်းသာတယ်လို့ချမ်းသာခြင်းနဲ့သူများချောတယ်လို့ချောခြင်းနဲ့သူများကြမ်းမဲ့ကောင်းတယ်လို့ကောင်းခြင်းနဲ့သူများအသက်ရှင်တယ်လို့ရှင်ခြင်းနဲ့သူများအယောင်းဝယ်ကောင်းတယ်လို့ကောင်းခြင်းနဲ့ကောင်းတာတွေကြည့်ဖြစ်ခြင်းနဲ့ကောင်းတာတွေကြည့်ဖြစ်ခြင်းကောင်းတာတွေကြည့်လုတ်ခဲ့ပါလားသင်စားသူအဲ့လိုမတွေးခဲ့ဘူးအော်ငါအတိတ်တုန်းကသူများကိုအဲ့လိုကောင်းတာတွေမလုတ်ခဲ့လို့သူများလို့ကောင်းချူအပြည့်ဝမပေးတာပါလားမစင်စားဘူးတဲ့ပဲလဲတွေ့တာဒီကောင်မတွေလားဇေယံကောင်မှာပါရုပ်ကွာကြည့်လေယူဆွဲနာယူဆွဲနာဟွစပွန်ဆာကတကုတ်လုံးပေးတာလားဟဲ့နောက်ဆိုရင်လေကွန်ပျူတာမကပါလူပါရောက်ပါလေဟာလုံးပြစ်တာသူများဟုတ်ကဲ့ကြည့်ပြောပြစ်တာဗျာဝေဖန်ပြစ်တာပုတ်ခတ်ပြစ်တိုက်ခိုက်ပြစ်တာဟမ်ဟာဇေယျမကောင်းဘူးပြောရင်ဒီပါလေမင်းရှေ့ကြတော့ဝမ်းနေတယ်လို့ပါလို့ ਨੇ ကြွယ်ရကြတယ်လေကောင်းမဇေယျကောင်းမလားကြည့်လေမျက်နှာချုပ်ကတင်းနေတာပဲတကဘာလုံးတက်လက်ဆာလုတ်ဆာထားတယ်ဒါမှမဟုတ်ပြောပြဒါဗျာကဲအဲ့လိုသူများကိုမတော်မတရားပြောတဲ့တမှာတို့ယောဂီတွေမပောင်းမလားမှတ်မှန်လိန်စံအဲ့ဒီအတွေးတွေရပါလေပူလောင်စေမဲ့အတွေးတွေကြည့်ပဲမှတ်မလားဟဲ့ခရမ်းကြတော့ကိလ္လတာမိလောင်တဲ့အရာတက်မှမိဟေးမိဟေးမိလောင်တယ်ဆိုရင်ဒီမိငိမ့်ဖို့ရအတွက်ဘာနဲ့ပက်ရမှာအခုကရေနဲ့ပက်တာနဲ့ဓာတ်စီနဲ့ပက်တာဘယ်ဟာကပုံများဟာမင်းရင်နဲ့ပက်မှငိမ့်မဲ့မိကိုဓာတ်စီနဲ့ကြီးခွာပက်နေတော့ငိမ့်မှလားပိုးလောင်မှလားဒါပြင်ဒီပုဂ္ဂိုလ်ရင်နဲ့ဓာတ်စီကွဲသလားရင်နဲ့ဓာတ်စီမှမကွဲရင်ဒီပုဂ္ဂိုလ်ဘာတော့အယူပေါ်ဟာဒုက္ခပဲရင်နဲ့ဓာတ်စီမှမကွဲရင်ဒီလူဘာတော့ဒီလူဘာတော့စဉ်းစားလေကို့မှာအမျိုးမျိုးသောလောကဓာတ်အနေနဲ့တိုက်ခိုက်လို့မှပူလောင်နေပါတယ်ဆိုတော့ကိလေသာလောင်မြိုက်ခန္ဓာလို့ပူလောင်ပါတယ်ဆိုမှအဲ့တော့ပူစရာထပ်အတွေးတွေယူလာသေးတယ်ဟမ်တခါလေကိုမိသားစုနဲ့ဘာမှမသက်ဆိုင်တဲ့ဟိုကိုရီးယားကမင်းသားမင်းသမီးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ရန်နေထဖြစ်ရင်ဖြစ်နေတာအိမ်နဲ့မှအိမ်နဲ့မှလीနော်ဟိုတထေသားတွေကဟိုကဘာကျော်တထေသားဘောလုံးသမားတွေကဘောလုံးကစားနေတယ်ဒီကလူတွေကရန်ဖြစ်လို့ကောင်းတယ်မိုင်ကဘယ်လိုกว่าအာဆင်နယ်ကဘယ်လိုกว่าအင်္ဂလန်ကဘယ်လိုกว่าဂျာမနီကဘယ်လိုกว่าနဲ့ဟမ်ဟိုကတထေးသားတွေကဘောလုံးကစားနေတာအဲ့ဒါမှတ်တာလော်ကီစီစဉ်ရပြောမယ်ဆိုရင်ဂရေခြေတလန်းဂရေတန်းဆိုတာသူတို့မှအစစ်
ตุ๊มาเสเอ๊ะไอ้ราตะเทศดาริบ่ลงกะตาเสยยะดาริอ่ะถ่ายมาแล้วบิวเป๊ะออเอ๊ะปะมายันนี่เพชรดาริน่ะถ่าโทโอ้มันนี่ดะมาถ่ายได้ปုံผิดนี่ลงเยอะกว่าเลยหม่มล่ะไอ้เนี่ยกูตะคาเด้มีริกาถ่าต้วนๆล่ะจ้ะถ้าจังไม่รู้เนี่ยสอบยากะดิอะเนี่ยสอบยาเยวิตาคาป่อดิอะถ้าวิตาคา ဒီပုံနာဝတ္တနာနဲ့အိမ်အောင်ကြတဲ့ခါကျတော့ရောင်နောက်စတုံးပါပေါ့ဗျာလိုက်ပါသွားမယ်ဆိုတော့ဟိုဘက်ကပုံနာဝတ္တနာတို့ကသူတို့ကမိစ္ဆာဒိဋ္ဌိအယူဝါဒတွေကိုဒီဝိတ္တခါကတော့တာဗံတိပိသားဟိုသူကခုနှစ်နှစ်တမီးကတာဗံတိသားအဲ့တော့ရောင်နောက်စတုံးမှာပါမယ်ဆိုတော့ခါကျတော့လိုက်သွားမယ်ဆိုတော့အဖေးပြည့်တဲ့လူကတမီးကိုစုံမှာတိတ်နမူနာယူစရာကောင်းတာတိလားတမီးလေးတဲ့ အပြင်းမီးကိုအတွင်မတွင်းနဲ့တော့အတွင်းမီးကိုအပြင်းမထုံနဲ့တိတ်ကောင်းတာပဲတိလားငါသမီးလိုက်သွားရင်ဘာလို့အကြောင်းမှမခံနဲ့တော့ပြန်တီးပြန်တွေ့တိလားတဘာဝအတိုင်းသမီးအိမ်တော်ရဲ့လို့ကြက်လာရင်မီးဖွားမှာပဲအကဲမီးဖွားဘာသူမှအာမကုန်နဲ့မေမေရှိတယ်ပြန်လာခဲ့ဟာဟိုတင်ပုံတင်ပုံများပြောလာတယ်ဟိုကရောက်တဲ့တာလည်းမပြောနဲ့ နောက်ချင်းနောက်ချင်းပလေးတာလည်းမပြောနဲ့ရောက်ခမနဲ့ချွေးမှမတွေ့အောင်ဘုရားလုံနာစဉ်းစားကြည့်ဓာတ်စီနဲ့ပက်ပေးနေတာဒါပဲပေးနေတာလေအဲဒီလိုလူတွေလည်းလောကမှာအများကြီးမရှိလားရှိလားဟဲ့အေးပေါ်ဒုတ်သူတော်ကောင်းနေတာမပါတာဘူးဗျာစားဗျာအေးအဲ့ဒီကန္နာလေးတွေကလည်းရှိနေတဲ့အခါကျတော့ဟိုမှကြည့်အတွင်းမီးကိုအပြင်မထုတ်ပါနဲ့အပြင်မီးကိုအတွင်းမသိမ်းပါနဲ့အတွင်းထရံကိုအပြင်မကာနဲ့ အပြင်ထရံကိုအတွင်းမကနဲ့အဲ့လိုပြောတာပါကိုယ့်ရဲ့အိမ်တွင်းရဲ့ကိစ္စတွေကိုအပြင်ကိုထုတ်မပြောနဲ့တဲ့အခုတော့ပြောတော့မပြောပါဘူး Facebook ကတင်တာတမင်းစားလဲစပီးဆွဲအိမ်သားတလဲစပီးဆွဲရေချိုးလဲစပီးဆွဲလင်မယားမြောက်ရံဖြစ်လဲစပီးဆွဲအာသူဆွဲမရစေတဲ့ကကြီးပဲပြီးလဲလေဟောတင်မရစေတဲ့ကကြီးပဲတလား အဲ့ဒါမျိုးတွေကြီးလျှောက်လုံနေတာဟိုကပြောတာကအတွင်းထရံအပြင်မကပါနဲ့အပြင်ထရံအပြင်ကမီအတွင်းနဲ့မဝင်သေးပါနဲ့မသွင်းလာပါနဲ့ဟုတ်ပါလားအပြင်ကပြဿနာဘောင်းဆုံးနိုင်ငံရေးလူမှုရေးစီးပွားရေးအဲ့ပြဿနာဘောင်းဆုံးကိုအိမ်ထဲဆွဆွခေါ်လာတယ်အပြင်ကအစင်မပြေမှုအလုံးမှန်တယ်များအပြင်ကအစင်ပြေမပြေကဲတဲ့များဒေါသအလုံးကလည်းမိသားစုဝလာပုံချတယ်ငါအပြင်မှာအစင်မပြေဘူးတော့မင်းကောင်းကောင်းနေ
ไอ้เนี่ยเสียมาพี่อะไรจ้าเลยเมนว่ากุลกันล้านนี่นะงาตัวไล่ล่ะอ้าโลกมีแต่ในเจน่าตัวกูช่วยมูรุว่าซะซึ่งซาไอ้งาเมนตัวจะมาเสียมีรามงนอเบียนมาเตะบอลล่าด่านนี่รามบุญน่ะเจนเนี่ยมันมีเหล่านี่เลยไม่มีกูตัวแม่บ้ามาปีอาจ้าตัวแม่แม่ลูกเบียดอ่ะซึ่งซาไอ้งาเมนกูไอ้เนี่ยกูขอจ้าละไอ้มันเป็นเราโง่สูงนี่ละเว้ย อาเอเนกาตามกองจองต้องมีมกองจองเลี้ยมกองจองไม่ยามกองจองกองชอบเยอะอะไรบ้างอะไรอันนี้งานมีกูอัดเวงอัดเวงอัดเวงงานมีกูอัดเป็นทุกเลยอันนี้งานมีกูเอริมีตาดูเป็นรสชาติมาเป็นรสเยี่ยมมาล็อกกี้ดองเยี่ยมอ่ะมันจะสินัยนะล็อกกูดรากิลิดาเยี่ยมอีบุมยาสุเลวามลาเอถ้าจะมาลุ่มยาสวาบยาก้า ล็อกกี้ย้อนล็อกกูตรากอนยี่อีอ๋องยี่กี่รู้กูฮัลโหลสิกุตันเชียงอ๋องเนี่ยสวาบยาค่ะนิสเน่เอ็มยมยมมาเปรียบลาเปรียเลยถ้าจำลุ่มเนี่ยสวาบยาเหยวิปัตนาเตียสระก็สิกุกิลิตามะตันเชียงเซนเจอ๋องลูกปีเดนิปิญญานิสเน่จีบาสีโรจีบาบยาถ้าจำอัตถะลูกขอรับบ่บุษินตุมาสระถ้าอัตถะสระ บุษินเตียสระเนี่ยสวาบยาชิโกรุเนี่ยปีเดซีโรจีบาบีกิลิตาอปุระอัลลังดากิลิตาอันนากัตตันตระงนรงกับพิปอลาร์กิลิตาอันนาโกอีเนี่ยเอาเปตตาปีเดซีโรจีสระวิปัตนาสีเวชีเดอาลันทวบอยลาอีถ้าจะไอ้ลูกวิปัตนาลีจิอากังดูจูซานนิจาระฮะกิลิตาสระเจ้าเตียโกดูบาลูนิอาเลเปตันนิดาถ้าจะ พุทธบาตมาบาวาราชิตเลยไม่เห็นเจ้าตาวาระเฮ้ยพุทธบาตมาบาวาราชิอันนั้นเจ้าเชื่อเห็นเจ้าเชื่อไหมเด้อ
Ayaya, people, Ladamia, Logan, Ah, Lungo, eh, a John Jubilee, Lu, a Lucinian, like the Athenia, a John Ju, Lucinian, Yang Riha, D. Amway, D. Dama, D. Ati, but do bigger at all. Paya bigger, but do bigger at all. Eh, Payashi, Kuromia, T. Luroja, Jesus, Mogus, Robia, Yamazagam, Yaman, Nane, Pippi, Pimpi, Kanan, Yaya, the Bobo. Yogi do Pomorogo, Ye Ejang Tama Atinian, the Pidwara, the Lumam, no? That's Robia, Payashi, Kuromiaji, Aluraja, Tajang Turagon, Ye, Pelu Logan, Twitty, Pelu Sondia Lamele, Chao, Chio, Oh Kuma, Payoga, Ida, Nyayoga, Ida, Yoga, Wirana, Amina, Mata, Chetalu Tabia, Tato Dama, Matalu Robayamle, Anane, see, Tin Ampi, Piao Yi, Makepa. I say, I want to say, Goo, Yadre, Ada, Ate, Adanalong, Dachaka, Sadi, Abimoda, Sayan Yoga, Sayan Yoga, Amita, Masaya, Sikulu Yamali, Taja, Tamuti Gule, Mapene, Paramakule, Makwezine, Piovale, Unia, Dutomano, Loka, Nessan, Kama, Tamuti Sago, Tom, Obino. Nepan Yao Chang Chizu Chine Kama Paramata Tesago Tong Tunia Netu Tong Nia Mamasine Alu Bajalai Nia Madwa Lucien Paramapia a Chang the Maduito Tong Luaja Tutanga Atinia Tatwa Laukene Nia Matau Atim Shang Ninja Lupang Arad Nia Tamara and Ninja Kongara Chigonia Get Gomi Ara Duga Mulakamana Chadu Kamadan Surabayashi Kuromiaji Titi Chacha Nisini Bigger Temali Mulakamatan Suraga Mulakamatana Wibatana Sa Adode Yogimya Yeso Ayoku Shumayama Shugan Teyago Palu Kole Mulakamatan and Mulakamatan Aluti Bidabe Winline Twelly. I don't Winley Twelly Tuali Kaya Nupatana Yoya Pibia Gushumali Ayoya Bibia Gushume Sureka Charo. The Shulaide Kamali, Lilia Nadia Tu Winware. Acharo, Kaya Sapadesa, Fotabesa, Obesity Kaya Winana. Tainan the Gripado, Patabesa Widana. Suro, Lee Suragala Yutea. Nadibia, Surahari Nakong Achiligale, Yutea. Ari Yumnaku, Pong Salite at Recha. Lilia Nadibia, Beluin Lale. To Bido Winla, Beluin Lale. Adam in two winna, but do you have the volley? Yo ya da ba papilu le su ro le ga le yo ho bi no nakang da aji le ga le yo eh di le nakang aji ga le yo a lo yo na khu paung sat lite a ka ja shu lite le le ya belo wen la le to da da ja phutana sa lo tong no phutana bo no tamari ti thong na niya ma thapana ni do phutana ni do ganana ni do ewan tamata ni do ni sri de shi de bo no di niya ma cha ra tu ro kaung no jesus shin mogo su ro bya yi တခါကျေးဇူးတော်ရှင်ဝေဘုစရောဘုရားကြီးကျေးဇူးတော်ရှင်ဆွန်လွန်စရောဘုရားကြီးတို့ကလေဒီပရမတ်ကိုအမြင်တန်အောင်ဆိုပြီးတော့မှဒါမဟုတ်စရောရလက်ခန္ဓာကိုယ်ပေါ်လိမြရှိမရှိတွေးဆိုတဲ့ဒီအလုတ်ပေးတရားမှာပေါ့နော်ကျေးဇူးရှင်ဆွန်လွန်စရောဘုရားကြီးကလည်းပဲထိမှုတင်မှုထုနှစ်ခုတတိကြက်ကြက်ပြူတဲ့အဲ့တော့ရှုလိုက်တဲ့ကံမှာလေးလေးနားသိမလားတိုးဝင်တာတိုးဝင်မှန်ဒီတိုးတတ်တာတိုးထွက်မှန
ဒီကနေ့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 
ती निरालेगा ऐ तो निरागा तो मंती निरागा ओ ढाबिये आशु आशाई डाला योने नैना ऐ ताजम शुजनागा नै शुरहंगा यो तुमो गामो शुशाई निरा ताबिये तो निरा बढ़िये दबो यो ये दबो तो मंती निरागा ओ ताबिये योने नै ताबिये दोगा तोरा तो मंती नै ताबिये योने सुरागा अगुगलु तैया अम्मटोगरा चुदिंती थामे नो
โอ้ถ้าเกิดเลือดอัดก็จะตัวร่างกายตัวร่างกันนะตัวร่างกายตัวร่างกันนะอันลุตัววิโดสิ่งเชี่ยมาบอกกูอันลุตัววิสิ่งเชี่ยนี่เนี่ยนามารูปะปริศรานี่มันลุเนี่ยเอาใจตัวเรื่องเนี่ยเอาใจเรื่องยุ่งนั่นตีด่าสิงห์ก็ยุ่งนั่นเกิดสิงห์ก็ตั้งแต่สิ่งชิดเลยบางสิ่งเลยอันยุ่งนั่นก็กวักกวักยาบยาตียามเอสิ่งดีเลือดอัดทุกเดชิมาเขวชานี่มาบอกกู แต่ยาอเมทุกินจุดที่มีดอกน่าเลยทายามาหัวแต่ยาเลือดที่อัดทุกเดชเชจามาตัวร่างกายยุติร่างกันตัวร่างกายยุติร่างกันตัวร่างกายจังติร่างกายจูอันลูกจังจูยุ่งนั่นดีกูอันนี้ลูกแต่ยาเลือดที่อัดทุกเดชเชจามาตัววิโดมาสิสิวิมันต้องตันนี่ยามาไม่เข้าบุ้งแต่จังยุ่งนั่นจังจูสระกันตีเสียยุ่งนั่นจังจูสระบายรู้ตีเสียเด็ดตัวตีเสียก็เบเชตียามันเล่ แต่ไม่ใช่ชูเสียก็ปาเลพยาลุมีรอชูเสียก็พิเศษชูเสียก็อะไรเจ้าตีเสียเนี่ยชูเสียลูกพยาศิกรมีจีลุนเจ้าเทศดีปะกะเสียจีอุจิกาเลยเบตุยเอลุติเตียร์มาเทบิเทตุมีนอมันยีท่าบาร์เลยลูกพี่ยาจีย่านพี่ยาจีตุลาคงยีดีบาอารมณ์แบบปาลีตอนเนี่ยอันยีเบตุลาคงยีดีอาจีตาท่าบาร์เลยแต่เจ้า ตีเสียเนี่ยชูเสียตีเสียก็ยุ่งเนี่ยเจ้าจูชูเสียก็เพียบเนี่ยและด้วยลุงนี่ได้เชื่อมาเจ้าจูหรือยุ่งนั่นนี่ตัวเราสิ่งที่เนี่ยมาไม่เข้าบุตัววิสิ่งที่เนี่ยเนี่ยเอาใจเลยเนี่ยเอาใจเลยก็วิบัติหน้าเธอเอาใจรับบารุงแต่ไม่ท้าบ่หลังการพิจารณาเบี้ยวเนาะแต่ไม่ท้ารับผิดตัวเลยเด็กแต่เจ้ายุ่งนั่นลุงตีแต่กายอะไรดิสเนี่ยเจ้าจูลุงนั่นเลยได้ตั้งแต่ยาวุสิกิสัตย์ตีเลย แต่จะมาลูกแต่ยาอเมริกาจุดเด่นตีทาร์ดอ่ะเดี๋ยวนี้นะวิสิกิสาโก้จุดที่มีดอ่ะอัติญญาเนี่ยขวาร์ดเลยทำไรอ่ะเดี๋ยวนี้นะวิสิกิสาโก้อัติญญาเนี่ยขวาบีชุดเดวิบัตนาดีอาจีเดวิบัตนาเดี๋ยวลูกตัวเราอบยาเสงะเอาวิบัตนาเลยอาจีเดวิบัตนาดีกูดูเลยยาไหนบ้านเลยยาเดี๋ยวทุกสัญญาเดี๋ยวลูกตัวเราอบยา เอ็ดอาจารย์มาลุชูดงาตัวนั่นชูรุเลปีตัวยาตัวนั่นบอกเลยชิดีละทำไมตัวไม่รู้เอ็ดอาจารย์ชูดงาพีชูรุปีรอทำไมตัวนี่ได้ไปดูยาได้บ่ยศุรากากายะยศุรากาเอ้าเราเวลีเลสิงลิปินากายานุลุกคอเลยเอ้าเราก็สังจีนิรากาปัตนาลุกคอเลยเอ้าเราตัวเราตัวมันตีนิรากาตัดดิบแทงกายานุปัตนาตัดดิบแทง เวลีเลสงตัวยาอ๋อไม่ใช่ดอกบาลาลุสงพิจเจชาลัยดากาภาวนาเมียญามุลกายานุปัตนาตัดติปัฏฐานาภาวนาเนี่ยถ้าจะมาลุตัดติปัฏฐานต้องมีลุสโรยัติจะหัวตัวละตัดติปัฏฐานเย่ตัดติปัฏฐานาภาวนาเย่ตัดติปัฏฐานลังสงเย่ตัดติปัฏฐานนิตงดานเนี่ยตัดติปัฏฐานนิตงดาน ตัดที่ปัฏฐานนิตงดานเนี่ยปอยาขณะที่ดากาตัดที่ปัฏฐานปอยาขณะลิปเปียตัวลูกอ๋อไม่ใช่ดอกบาลาลุตีไรดากาตัดที่ปัฏฐานาภาวนาเอาไปเนาะอะไรพิจารณาเอามาทรงเด็ดตัวลูกมีไรดากาตัดที่ปัฏฐานแล้วทรงเนี่ยต้องมีเนาะทำยังตัดที่ปัฏฐานดีปอยาขณะกุฏิดามลุตมัทธาตัดที่ปัฏฐานาภาวนาดี ปอยาขณะอภิญญาลูกสมเด็จเจ้าชายนามลูกวิปัตนาตัดดิบดานแล้วทรงสุรากาลพิบยาทรงมีเนี่ยนามลูกแม่เนี่ยเนี่ยตมัทธาอเมวิปัตนาอเมแม่อเมที่ลูกสรุปยาจัจจานานาชิมิราบยาอาลุนทวบกอยละเอ็ดจามลูกชูราชุมันตีนตมัทธาเวลีเลสงดาลูกอ๋อไม่ใช่ดอกบาลาเวลีเลสงดาลูกตมัจิลมาชิดีละ ชิดีละเออเวลีเลสงด้วยมิชิดอวัลลาทะเลเลสงด้วยอัลลุสงจับไปนั่นละเวลีตียงทะเลตียงอัตมัทธาเวลีเลสงด้วยลุมิชิดอวัลลาทะเลเลสงด้วยลุมิชิดอวัลลาลุสงจับดากาวิบัตนาปะกายานุปัตนาตัดดิบถ้าตัมมัทธาเนวิบัตนาอะไรยกิโรยอันนี้เนอเวตุนเนลีไลลีไลลีวิตระเวนิปิญญาวิจัดเนสัยนา หอบยอบีเดน่าเลี้ยงชิมบีเดใส่ยาอปมามุติดาละวันนั้นลับมูลเว่เพราะอะไร
lawan ni lawan, alu lebi ni lagu, tama tengkap palu korai dia. Lawan lawan time ni nak, lepamun lepamun ni pina ni lagu, tama tertil korai dia. Hobilai, alu lawan ni lepamun leja, pilih yang lede amil lagu, ni lagu, tama tengkap palu korai dia. Solojinaga yogi tu je, tiga mata. Alu tertibatanya, tertibatana bawaanaya. Wili tiung, terli tiung, wili wendai ti, terli terdai ti. Wilati, terlati, titi bini bah, ada papiyan, tempat ha, alai, ha, wilile sungguh ini, mesiru balal sumpah lai no, terlile sungguh ini, mesiru balal sumpah lai, ida bikuwi area tawakau wiranaya bi, seida tamai bi, ruba tamai bi, anesa ruba di, anesa ringi, anesa beri, nawi di, anesa lusu, anesa lama, anesa ludi, nyamalu jora kat, gajah ulah buruhi, anesa lusu, anesa lama, anesa ludi surabaya ada. Kami ada luka nama beramali pola pola, si misi gua dah lihat sangat jelek. Jadi luka naga, pawi piat dua kali piat lagi dekat dalam. Oh, misi dua balah. Oh, misi dua balah. Lalu semua jenis cara ni yang lalu, anesa lalu susu ada apa lah? Kau bina, ni malu piat lagi dekat misi dua balah. Tua apa lah? Kau dengar macam ni? Jalan apa? Oh, carunga, siapa? Carunga, aku cara tu boleh gusi dila. Apa itu apa itu? Ari nak guna, tapi tak ubah dengan punya kopi zaman, no? Ma, macam mana? Orang jasa kelibat lalu ti, tapi tak, tapi mana, no? Maji, oh, mesti dah balal lalu sombia ye, ubah dengan, ada dia ada, tapi tak ada ubah dengan, siapa siapa lagi? Ha, betul mesti dah tu, jasa keli mesti dah, jasa kelu ti kerja, nalar untuk mana ni? Oh, mesti dah balal lalu sombia lagi dah, atau mesti dah, tapi jauh nalar untuk Miami. Atomu siami lo surabaya sedang ya tahun lah tahun gua cawsema dijah hoga rabo. Nalung tu mana dah seko sebe yoko yoko wirna gua lo tidak ada nalung tu mana. Abi agli gua mimpi oh masih doa lalu sombaya je cahai daga atomu sida. Alun bawa elai. Duwe he tu duwe pesya tawakata tamaditiya sudah tahu biara. Nacang dorteya ne neban yau deh. Nalung tu mamu siame. Atau musiam eh di acau nampaknya biasanya tu orang tu dibuat orang banti me. Siapa siapa ni? Eh, dah jauh melu yoga tu. Surong ada pura tu boleh. Sulap ada pentol ada in dia tu boleh. Oh surong ada ada surong ada in. Pentol ada nui. Surong ada in. Pentol ada nui mahu kan aku dah tanya pura di siapa ubi. Oh, bina. Nah, sulai do ini, pentulai do nuin. Ini dah hal eh, betul ya dabo, yo ya dabo, nuin ini dah hal eh, betul ya dabo. Mana ini dabo li cubi do, nuin ini dabo li satu lah. Ada yang dabo ni be, yang dabo suka dek kaya nubat dina bo. Siapa sih nae? Kacang sulai do ngan ini dabo li, sulai bi do ini dabo li sidi lah, ngam sidi aw, dia doa bi. Biro, terlilit terbaru apa pun ada, nuin. Oh terlilit semua yo, ay nuin itu boleh sih dila. Tapi tahu biro, tapi ini itu boleh halap sih bi, nuin itu boleh halap sih bi. Tapi ini lah ngalai yuk dia lah, nuin ini lah oh, ayuh sura dicala kaya, oh kaya nubat na tadi betah. Ii manti yang kaya nubat na tadi betah, na namanti yang kaya nubat na tadi betah. Ya, ya manti kaya nubadran tadi betah. Hobi no, tadi betah surat temata. Oh, bubu manti deh, ya, ya manti deh, nana manti deh, cincin manti deh, lulu manti deh, poya kana ti dadi tadi betah. Adi poya kana di, wah permaa ya, nanti dah tu orang jalan isi dila. Adi pihat orang, eh mesiru bala, adi mesiru bala lo semua je cahai daga. Tadi betah na, bawa na surat pinya aku biarane. Wibat na apa dia? Kerja, tetap bikuwi biku wihriya. Tambahsana kari ayamwo amaka anuta tadi de. Di Bali de tutup bido pioreh sulagali. Ngati ngata dah cuara pioreh lembu. Di alut di alut betaya sura payasin kuromnyaji kurorai. Swenuk toga hajar mugeraba surago tetipya ni dah. Pujur kodi kudan ne pionane alekku mamsiu. Payahnya dewa sehat masih gabe, pon juga kami biar apa. Ho belai, tapi yang terihat no, tercu, kudui kudui ngari ngari, kudui lupa yang kuapa mulu.
Adi kodui ngadui ni ben, nausu jara periya di ben, periba di ben, nausu kemau kemari pi kong. Oh, melai lu sih le, oh dia kali payah ho pali rona ni de lah, pay pali rona pala meji macai hu jadu. Macai hu ni ada, meji. Ada, ha, nanai sedai thaya me, tu nai sedai thaya me, mahabelen thaya me, oh pali rona pala lu meji. Macai hu ni ada, pala tu lemba bau. Biar mana soalan mabih mu? Payah orang kesal tinggi ni lah, jangan lu tuh ini ni naja. Mata payah hama hutan aku, pika biji ni desu orang payah aku macam ni luai. Ada tiga siapa kau ni? Ada waru mana? Tiga siapa kau ni? Tua apa lagi? Tanya orang yogi luai. Payah hama di mana ni? Anji, pria di mana? Anji, tiga ni tu ni mana ngah pria di dalam aku hari bahu dia. Apa lagi? Ha, ye tau cina rana, milu cina rana, baca rana, nyaca rana, susah ku kan ni rabe, kerja, wibadan lokama, peribadi lokama, dah jam lo yogi lo ye, hari lo, di peribadi lokama le, payah di tanah ni anjir cina, niyasid lo, payah di tanah mubin ngali ngatu bego yau yau ngamnya ngasai sekai yau yau, ayatnya sai ni dari le, niyasid le, pin pilu le, niya. Tajam tetapi ada yang yuma muka tinggal payah cutonya le, maya tenggli pitung ini le. Pudu siapa ni? Kau na pipi makau na suai dua bi suai. Muiya pau kehdu suai dia. Muiya pau kehda bi suai le. Ari mui besar dega pau lupa suai. Di muiya le ati ikan dia. Ati ikan dia. Pudu siapa le ayat ini. Amat aku suai dua ini, tiada di suai rano. Mahapeling nama le, mahapeling wa tiada di suai dua rano. Tu arah thayam ada aru jalan tu teh nama. Yesus Yesus nama kali, angkat kami ramai, yaitu buruk tua rano. Tiada di suai dua rano. Haula, mahaula, masih tahu. Yaitu lu dia aru jalan mesolusi yang ngari thay sekuam lu jalan. Lady thay sekuam lu jalan ni dah dia. Tu apa belai? Utbahwa cah macau betul ya ma. Pemandunga, amnya ne amma ne amma aku cintu piani lah. Tapi dah ya ane cekup, pujuru apa pioni ramu. Pemandu pioni ma, pukul satu ya le, pukul ini lembah bau. Betahana, bemuara, beye dalu, nama tetar ramu pujuru. Mabelai, dilum mayun ne, cincin ne, si ne ye, si ye si me si, ay amma gani amma pi bame. Amma caro, amma pi, amma asih, amma ti. Payah simpen, hollow macam tu. Kau degree di dia, jangan bawa. Ama aku suai ni dapat di dia tu cai macam ni lah. Pi meluat macam ni lah. Ama jual dapat di dia meter ini nak cini macam ni lah. Macam ni. Wibawa ma buka ma takai ma tu. Siapa sih lah? Ada produce ni yang terbawa. Tapi produce ni terbawa. Tapi dia kili tarie, lusuh jadi. Siapa sih lah ini? Tadi yang yogi tu, yang sabda kata, jadi apa dah nyana ya tetap beri ya tidak boh. Minu siapa tu makang mu, minu yang syaja bahagia lupa lah, tanpa mulu lah yeji lu lah. Yeji deh no, tu mian beri dah, aujit temenin ne. Baca lah ini, ha beri mian beri dah le, lu mian dah le, hodam mu yogi tu. Nampai ji dah le, hodam mu hodam. Tadi yang wibawa matu tapa sisi pa, tiang di chana pa. Alun apa yang lain? Nian cingui yang jual sahaja, wibis sahwari. Kuban nian yang jual saja. Apa lain? Alun apa bina? Ini najam lo. Mana gulai tiam eh, mana gulai tiam. Dama wisa udah badi. Wisa udah udah mana ada kulai tiada opera magu. Mana gulai ti, mana gulai ti udah badi. Wisa udah badi ya lekanaga. Mana tiro samlay de, mana tiro samlay de. Xiang zai xi da gu, xiang, xiang zai xi da gu, oh, ma gu di lo, oh, ma di lo le ma ma bo, oh, ji zai ngaru ma di lo ma ge ran no, oh, bi nian xi du lo gong a ba bi lo, bi ma lai de, ma nao se ma lai de, hu na, bi nian xi yang xiang ne lu mai ge, eh, ma wu se sui de, xin wo xin lai, eh, ma ta la, da jiang yu ge de, bi nian xi yang xiang ta de lu mai de, bi ba xin ne. Pinya si asid lule ma tu lo kau ni deh, siapa si cik acung ah timpin jalan, ma, alu tu apa yang lain, eh, najam lo,
wibatna payasimula tandan liho dogera. Tajamalu yogiru, poya kana tidaga tati, mamula kamanale shura shura shuman tidaga tati, willile sonora o mishirobala somia chaladaga pinya. Tajam, tato, pekuwi, peku, wihiriya, tamasana kari. Tato, tati shidibi, tamasana kari, pinya nya asenya shidibi. Shura shuman tidaga tati. Willie Sondalu, oh, Mishirovala, Somia Ladaga, Pinya, Tadine, Pinya, Tadidi, Tamata, Pinya, the Wibadana, or the logo, Paridoga, Tik Yadashida, Piaci and Lanyuma, Tik Kauna, Kananale Akai, Nyanale Akai, the Dow Payaga Le Ho, Kanaga Le Pio, Kuranga Le Tui, Atidoma Arabula. Priya Dina and Yi, Payaga Le Ho, Kanaga lepio, Kuranga letui, Erilu, Atitoma Nima. Tadam Tayarwego, Predaga, Lekanes, Raga. Kushi, Tayana, need a printer in Lekanilum people. Lubinaji, Yahabinaji, Priya di Echo Omo, Priya di Echo Omo, Priya Pripa, Swesong Yak, Dinashi to Roganu, Kaunde Sumara Kaunabia. Homelai, Kushi, Tayana, need a Predagarole, Kujinu resident Baho Hokoni Mamadu. ก็มาเลยตัวนั้นตัวจริงอยู่แล้วสิเนี่ยตัวนี้เราเนี่ยแต่พอเราตัวเราเก่าเนี่ยมาเลยมาเลยก็มาเลยเก่ามันตัวเก่าหนาเก่าหนาโอ้ยยังเราดีๆปริยาปริบาริสวดตรงนี้ช่วยจริงเนี่ยปกติอารมณ์ไม่พูดตัวซีซีเตวิบันเนี่ยต้องตัดเด็ดแต่ปริยาดีเนี่ยนี่เดล่ะมันยิ่งบุล่ะแต่แค่ขนาดเนี้ยหกเอ๋ยล่ะไม่บุล่ะขนาดสั้นเสร็จได้ตัวเอ็ดดิลูสั้นเสร็จไหนเด็ดปกติสี่เกลือเลเวที่เราว่าเราพูดได้ตอนนั้นที่กันนี้ที่ ติดตันนี่ดาบอติกระดิ่งตันชินเนี่ยเตรียมรอเลยยกิโรได้ยังจีน่าจะมาตากุญยานี่ดาบออารมณ์ตัวบ่เอล่ะอารมณ์ซีซีเคลล์อารมณ์เวบังเคลล์อารมณ์ตงตาเคลล์อารมณ์ตั้งเคลล์ที่กันนี่จานี่ดาโมยโอโยโย่เจ้าโยโย่เนี่ยตัวรู้มาตัวบ่เป็นไรแต่จังตัวเราคนนี้แต่อแมนเดียกูเสียบุเรนี่ยามาอแมงกูเลยชินนี่ยามาอแมงกูเลยเย่ๆๆๆเสียบไรนี่ยามาเขาเป็นไร อแมนเดียกูเปียวๆเนี่ยมาชิชิมงจินนี่เล่นเพทายามะหมูมากูเล่นไม่จ้องเลยชิตากูเล่นไม่รู้จินเนี่ยชิมงนี่กินมีแต่มาอุปการณ์นั่นลงด้านเนี่ยเปียวไหนสุนัยมาแต่เลยอแมนเดียก็ทุ่นเต่าลาละเชื่อเชื่อไรงานเดือนเมียเขาไรงานไม่จริงอยู่เลยพวกเดือนเมียเมียละมันละมงเดือนเมียเมียละมันเต่าบ้าไปตัวดูมาจีมาดึงงานได้ไม่ได้เขามาตัวตัวบ้าไปอแมนเดียมาบอกเราไอ้เจ้าตัวชิคันจินนั่นเนี่ยมงข้ามาจับตา อะไรนักกูเงี้ยมันเรียกมาบอกเราเนี่ยเชื่อเชื่อไรเอ๊ะแต่จำลูกงั้นมันน่าเบื่อแล้วไปดูกิจสัยมันอะไรตัวเราตุ้งยาปุ๊กเข้าเสียแล้วจำไม่ใช่มันกันยังเจ็ดชุดได้สุยตาปาสีเดียยังเจ็ดมันกันกันแต่เดี๋ยวมันสุดาบอกเลยมันรู้ละรู้ละเอ๊ะแต่จำมันรู้ยกเดี๋ยวมาท่าอะไรบาลีดอรีดอสีเดียขนาดเนี่ยใกล้ไม่ใกล้บาลีดอเนี่ยขนาดอะไรเนี่ยอะไรอะไรนึกบอกเลย แต่มูลากรรมฐานเลยชูเนี่ยนะจารุกรรมฐานสระขณะกรรมะปูรายาระเอาหน้าสาธยาพิมโนชีสงกองสงพบยันลาดามันดมยาจารุกรรมฐานเวลีทรัลลีทิติยงนันดามาพิบยากามูลากรรมฐานชีสงกองสงพบยันนามันดมยากาจารุกรรมฐานมันไม่บินอ๋อแล้วมูลากรรมฐานเลยชูเนี่ยงาจารุกรรมฐานปลายเองจารุกรรมฐานกูเลชูมามูลากรรมฐาน ชูได้บ่เลยอ๋อไม่ชูได้บ่เลยชูได้บ่เลยชูเนี่ยงานนี่มาตันยากันเล่ามาเนี่ยแบบพี่เจ้าแบบพี่ป้าแบบพี่นับบัวแบบพี่ตันยาบอกยายาได้บ่เลยปอลาเลยอ๋อสนักงานไม่ยาบุกูมายาได้บ่เลยปอลาเลยแล้วพับเสียด่าเลยยายเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาแล้วพับยันเดือดตีไรด่าแต่กายได้ดิบเข้าชาไรด่าตามมาเอาไม่ได้เนาะถ้าจำลูกเอาเงินไปปอลาอย่างตัวพับเสียแล้วเฮ้อเราพับยันจีเลยเด็กกันจ้ะ เอาเนี่ยตัวลีอะฮะจีเนี่ยขนาดนี้จะต้องตัดตัดตัวเราเอาเนี่ยตัวลีสิดีละไอเอาเนี่ยตัวลีปอลาระจารุกรรมแท้ยาเรตัวลีปอลาระเลยจารุกรรมแท้เขาบินอ๋อปูเรตัวลีปอลาระเลยจารุกรรมแท้เอ๊ะขนาดกูน่ะปูกันเนี่ยเอกันเนี่ยลูกกันเนี่ยยิงกันเนี่ยต้องกันเนี่ยติงกันเนี่ยนากันเนี่ยทงกันเนี่ยเจงกันเนี่ยไก่กันเนี่ยคนยังก็ยาดูดินยังก็นาดูดินยังก็เอาดูดินยังก็ปูดูดูปอลาระมันจะมีอะไรพากันแท้ เฮ้ยเดี๋ยวจ้าดูกรรมฐานป่วยจ้าดูกรรมฐานกูเลี้ยงชิวเขาบอกเนาะอะไรมาเยอะกว่าที่พี่เปียดเนี่ยคณิกรรมมรณะเนี่ยตั้งแต่ที่มรณะลูกนั่นนิยมสีนะป่ะ
Kanika Maranada, Kupia, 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 We bắt đầu nói ra, khăn nào bà biểu ra ra bà lưu chiếm. Xong chí lại, xong chí lại đó mà, bà mà phó biển là bì, giá ra lì bò là phó biển là bì. Khăn nào chạy nè, xong chí lại, khăn nào đi đó, giá ra lì tất tà, tòa rò, giá ra bò lì xí đi là. Bà biết đó bì đó. Chân nào biết đó bà bì bì bì, chân nào phó biển là bà bì bì, bà tù gà biểu ra. À rồi, phó biển là bì là khăn nào gà. Phó biển là bò lì tất tà ra, biết đó là bì là bì gà bì à. Tapi kanan biar aku berduka tuh dah le. Kanan biar aku berduka tuh. Kanan biar aku berduka cia. Arabi kanan biar aku mimpi tuh cia bila mah. Mesir obat lalu. Lalu mimpi semua je cara ni yang gama. Wipatannya. Tengah je ulah berui. Saya kainnya dah lalu ni yang temat. Kanan biar dah kau ni ni yang wipatna. Tahu biar apa? Xin hỏi xin là phía bia sư đại yếu cái gì giá ra lý bỏ đó là tu mà chỉ về này quan được cô bà là phía bia sư sư đại ở đằng ngang nào mà xoay phía bia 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 hoa giá ra lại giá ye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  hoa bố bố giá là đấy sau đó tu sĩ đại ao mi là phía bia lục sông bia này giá ra cả tất cả đoàn mấy lục sĩ đại thiên đi ra hoa là giá ra lại bố bố giá là đấy nên xin đi cái này, phi bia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 , hoa là giá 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 giá, giá đó xây bia xí đó phi bia bá số, thì phi bia lâu nay bố bố giá rồi, giá đó mà khai này nấu lưỡi, mà khai này là xây cả phi bia lẹ cả công nghệ, là vì xây cả lẹ cả, thế thì điều gì để cái cái phi bia như là xây cái gì này là, cái xây cái gì với bát na yếu cái này mà đốt ra cái này nha. Pada lain, mesti ini bapa mabe, mesti ini bapa mabe. Apa lain? Ada jarak lipo lain, tali sangci lain. Aku berjarak lipo, kena ni tetap ada lor, tiada lor. Ada aku kenikan mana? Nampaknya no, kupie, kupie. Oh, tali tanya dia, sekarang boleh, sekarang boleh dah nak cuba lah. Sekarang boleh aga, cipta. Ada boleh, kup boleh, kup mesti ada aga. Oh, mesti ada bala, mesti ada bala sampai. Nau, benda yang jauh kemudian asalnya adalah tali sangat jelek. Bagaimana mampu solusi gaya ni lama ni? Mula kemudian berthai. Gaya ni lama ni, berthai mula. Mula kemudian berthai. Wenli lesung dah masih dah wala, cai lesung dah masih dah wala. Siu ni yang mula kemudian siu yang jauh kemudian boleh, jauh kemudian aku siu. Siu ni yang segli pasu pialan wala, cecam tiu. Mada oh pialan segli wala. Alah, pialan segli jauh kemudian ni. Dua lama, cuma, pama, kau ma, pora mabu. Ejar, hari, jalan ni segelit boy, pama bo, menau ma bo, menau ma boy, menau masuk. Jaru kau macam ni. Jalan ni segelit boy lah, cecam tu, macam, oh, jalan ni segelit imshiraba lah. Jalan ni segelit imshiraba lah, lalu tu subi, jalan ni segelit lo ti lai daga, apa gudi dah? Oh, imshiraba lalu somya lai daga, apa gudi dah? Apa gudi sudah, arah biola. Ma jalan ni segelit lo ti lai daga, apa gudi dah? Om Shiva bala lu semua lagi daga, apa yang gudi dah? Obi no, pasal pelan nasi neti resika, ternyata mana nasi yang mampu? Pelan nasi kalau mana mampu ada, ti resika kalau mana mampu ada, adi mana tei nama apa yang mampu lu biarlah. Pelan nasi kiri bala, oh pelan nasi kiri Om Shiva bala. Pelan nasi kiri lu ti lagi dah cima, ti resik bersih dorai. Pelan nasi kah, Shiva. Tapi pelan nasi kiri apa ye? Suranya ngah, me adi lu apa yang mana kait bala? Alu no boleh lagi. Elu suikan, tapi tu suhi dua belas lusi, pepian time ni, mula kemudian, ada mula kemudian time ni yang agak ni ramah, sekarang ngah mili dua orang, sekarang ngah oh ngah mili segeli bala, oh ngah mili segeli bala lu suhi bela, apa bela ye? Ngah mili segeli lu suhi suhi suhi, apa no? Mesti suhi apa ni tu lah, habis arah ni, habis tu yang kiri suhi mesti suhi ramah dekui. Ari, hau tak ngan media dan ni sebuah hau deh. Aku yoga dia sebong sekarang ni, ni ni semua ni ada orang di lah, no? Mama kengal di lah ni dah kacau.
ara yogi e e chanyan le e kun ya ja de ara e e chanyan nya ma e yi wa e kun ya lai do ni ja ra le taya kaung kaung thai nai na bo bya ho bla yin no ke kaung mi ta lai do ara pyan na sik le bo lai pyan na sik ko shu ngai mi le sik le bo lai yin ngai mi le sik ko shu chin na le sik bo yin chin na le sik ko shu lu chin na sik bo lai yin ha shu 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 shop ni ne shu metta bo chin na sik bo lai yin le shu order metta bo chin na sik le ba la lu chin order lu chin na sik le ba ba ဖြစ်ပြရှုနေတဲ့အချိန်ဝိပဿနာရှုနေခြင်းဖရာကိုကြည်ညိုတဲ့စိတ်ကလေးပေါ်လာအော်ဒါဖရာကြည်ညိုတဲ့စိတ်ကလေးပါလားရှုပြဘောမလားဖရာကြည်ညိုတဲ့စိတ်ကကံကုတုရှုပလိုက်တာကမက်ကုတုအများကြီးกว่าလေဗျကံကုတုနဲ့မက်ကုတုတော့ဖရာကိုဓမ္မနုဓမ္မပတိပတ္တိယဒုလဘောလောကတမေအိမာယဓမ္မနုဓမ္မပတိပတ္တိယဗုဒ္ဓံပုစီမိအတရားနဲ့ပူဇော်တယ်ဆိုတာပေါ်လာတဲ့ဓမ္မလေးကိုဘာလုပ်ရတာလဲရှုပလိုက်
jangan leda sulai. Soro, dulu lu bahasa malay pia, biasa lu deh lah. Oh, biasa aku melulu. Ado, mula kemana, jadu kemana, mula kemana aku suro le nipi nyaga cuan cini lah tuah pia kumine. Jadu kemana pola lu sini, ari jadu kemana ya. Polarai cima, pihak gumi awang sunai ne adua jam lulu lebe, tuan nipinya cuan cino, mula kemudian jaduk kemudian, mula kemudian jaduk kemudian gu, caitan lage, pihak gu dan ni awang sunai ne adua, edi wibatenanya, tamang wibatenanya, muda wene, wibatenu pekanya, seperti tuare, si melaye, pihak lulu macin nata le melarau, ko melaye, ah, taya buari. Loba le menarau, amicene de dota le menarau. Oh, dah asyukan pora betul. Syu bi de rejam melu, loba dota de kini naku upekha lu kore. Syu, abya biang syu belai daga wibatenare. Wibatenane upekha, pangsa lai de palitane pangsa lai de wibatenu upekha nyansa. Tama wibatenanya mudah. Wibatenan upekha nyansa. Pibya gumi naga ro wibatenanya. Mulang kemudian jaduk kemudian cai dari lage. Pipa gudan yang sunai wibatenu bekanya, ada yang doa ini tingkaru bekanya. Alah biar biar. Siapa sih lai? Ada jang mula kemana cari guna pipa lu batessa. Oh, sunai dah wibatenu bekanya ngah, mega ades. Ti mana deti esasi dek kili daringa. Eh, aje matumu dia lagi kini daga. Tessa benece. Oh, syukur mandwara akhara tersara gudang mandwara. Mauin pasang nausau tersara timan nipan wema tersara saiman nipan yame. Siemela, tuan cakap ino kain tu boleh cakap naile silu tuaja usubya. Hello, ku ijen macin se ijen macin. Hari ane hello, ee. Jilin tan shen, jilin bi song jabi liye. Iwa ikan da newe, riya bogadu bogumye, turagang yerana asijiri, pinnayin jabasi piya.